Manipod kakabsat iti umuna nga lesson tayo ingga na itata. Iti inadadal tayo ket maipanggep iti ayat ken iti kinahustisya ni Apo Dios, the love and the justice of God. Ket patsyek kakabsat nga dayjay pannakaammo tayo. Gapu kadigiti inadadal tayo nga naglabas asang 10 ket 2 nga leksyon. Ket nang nayon kakabsat, kadayjay nga pannakaammo tayo. No, sino ni Apo Diyos? Ket gaputan amuan tayo nga ni Apo Diyos isu ti ayat. Ket ayaten namet iti hustisya. Imay kada tayo kapsat, dayjay na dakdakkel na pigpig sa nga tarigagay. Nga kayat tayo nga agtaginayon to remain kadayjay nga ayan-ayat tayo ken Apo Dios. Ta inayat na tayo, uray pay kakabsat, idi a managbasol tayo. Ket idi nga inawat tayo dayjay nga ayat na. Intunda na tayo, inaramid na tayo, nga maysa nga anak na napili, nga aglakam kadigiti, napili met nga bendisyon, nga isu kakabsat iti laklak amen tayo ti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. With that statement, ibaga tayo kakabsat, to God be the glory. Adda tayon kakabsat iti lesson number 13. The last lesson kada ito nga quarter. Ti paulo na ayat ti pakatungpalan iti linteg. Love is the fulfillment of the law. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, gaputay ayaten na kami. Saan minto nga marukod daytang ayat mo. Saan minto o Diyos nga masubadan daytang ayat mo. Nga magyaman kami latawama, agsipod ta daytang ayat mo, isuti na nga sideg kada kami ken ka. May sa Diyos nga napigsa nga batumbalani, nga arig naguyuden na kami daytang ayat mo, tapno umay kami nga agyaman, agdayaw ken ka. Agdayaw kami o Diyos, gapu itinaparabor nga ayat mo kada kami. Agyaman kami o Diyos, ta itinaldaw-aldaw a panagbiag mi, kadaytoy a quarter. Kabayatan nga inadadal mi, dayta nga ayat mo ken kinahustisya mo o Diyos. Nagbalin apudno a kapadasan mi dayta nga ayat. Agyaman kami ama kadaytoy nga gundaway, nga inted mo manen, tapno agkakadwa kami, ket adalen mi, daytoy nga leksyon. Dawaten mi o Diyos, nga iti Santong Espiritum, iti mangted kada kami, iti sirib. Mangidalan, mangigiya kada kami, iti tunggal puntos nga ingkam adalen. Agyaman kami launay, kadigitoy nga dinawat mi, ket patgam ken sungbatam, itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 13, kakabsat. Love is the fulfillment of the law. Ti paset nga mayulo ket masarakan iti Roma 13 versikulo 8 na isurat ket basaen tayo. Awan kuma ti makautangan nyo iti uray siya sino. No dilaeng iti panagayan ayat iti maysa ken maysa, ta ti agayat ti pada na atao na tungpal na iti bilin. Anyan kakabsat nga kinapudno nga inbaga na Apo Diyos. Nga intuno ayaten ka, ket intuno ayaten na, it is on a one-on-one, na tungpal ta dayjay bilin. No sublyan tayo kakabsat iti argument, iti kinapudno nga inted ni Juan, iti naglabas a lesson tayo.
Itinbaganan ni Apo Diyos ba iten ken ni Juan kakabsat. Nga uray no ibagam, uray met no ibagak, ngay ayatek ni Apo Diyos, ay ayatemet ni Apo Diyos. Ngem no, saan mo, kat saan kumet nga ayaten itibadak a tao. Tikunana ni Apo Diyos, sita nga dua, ket ulbod. Awan iti lawag, awan iti kinapudno kadata. Isu nga itinbagan ni Pablo kakabsat, nga intun no agayan ayat ta, natungpal ta, dayjay bilin. Itibagan na kabsat, dayjay pan nakatungpal, itilintag, isutad adalin tay tata. Importante, agsipod ta, kayat tayo kakabsat, dayjay ko na tayo nga, agtultuloy, dayjay sagot ni Apo Diyos kada tayo, itipan na kaisalakan. So that we will remain in that salvation of God. Matungpal tay kuma, dayjay bilin. Ket iti pakatungpalan dayjay nga bilin, isug itinbagana ni Apo Diyos. Nga intuno ayatem iti padam nga tao, ayatek iti padam a tao. Awan iti nakautangan. Iti past lessons, imbaga tayo magkabsat nga, intuno ayatem ti padam a tao nga agkasapulan. Arig na, saan mo nga inikan dayjay, apadam a tao, iti tulong, tay iti pinautangam ni Apo Diyos. Gaputa pinautangam ni Apo Diyos adda dayjay akinabaknang na. He have all the riches, nga bayadan na, dayjay inpautang mo, kenkwana, idi kakabsat, nga tinulungam, dayjay padam a tao, nga agkasapulan. Nalawlawag dayjay inbagana, ni Apo Jesus kakabsat, ijay Matthew, Kapitulo 25. Idi nga inbagana nga, nabisinak, inikandak ti taraon, nawawak, inikandak ti inumen. Lamu-lamu ak, kinawusandak. Nagsakitak binisitadak, adak di pagbuludan imay kayo kanya. Kuna kakabsat digidjay maisalakan. Apo kaano da ka anak kita, akastoy iti kasasaad mo. Denggen tayo kakabsat dayin bagana ni Apo Jesus. If you have done this to the least of my brethren, you have done it to me. Isu nga iti adalin tayo itatta, dayjay panang tungpal tayo itilintag. Isu dayjay ayat. Dayto lesson tayo kakabsat, ket adda iti tallo apan nakabingay na. Umuna, God's law is the foundation of true relationship. Dayjay ayat tayo, iti maysa ken maysa, iti ayat tayo ken ni Apo Diyos, iti pundasyon na kakabsat, ket dayjay linteg ni Apo Diyos. Tano awan dayjay linteg, saan kakabsat, anatibker dayjay a relasyon. Sakbay nga inted ni Apo Diyos ken ni Moses, dayjay kakabsat nga sangapulo nga bilin. Daytoy ti inbagana kakabsat ni Apo Diyos. Ijay Exodus chapter 19 verses 4 to 6. Kunana, da kayo mismo nakita yo no anya iti inaramid ko ijay Ehipsyos. No kasano iti panangubak kada kayo.
How I carried you on eagle's wing, ket inted ko itibagik nga agpaay kada kayo. Sa nangited ti kondisyon kakabsat, kunana, now if you obey me fully and keep my covenant. Anya, ganyan nga aramidin na. Then, out of all nations, you will be my treasured possession. Although the whole world is mine. Anyan kakabsat, anya. Kunana ni Apo Diyos, iti amin alubong kukwak. Amin anagunag dito lubong kukwak. Amin at tao kukwak. Ngam, kunana ikadayjay nga Israel, no, tungpalin nyo, dagiti tulag ken bilbilin ko. Da kayon to ti agbalin anapateg agameng nga agpay kanyang. Agbalin kayo nga maysa nga pagarian iti padi ken nasantuan a nasyon. Kitain tayo kakabsat nga iti 10 abilin ket isu iti pudno awagas no kasano nga ayaten tayo ni Apo Diyos ken iti padatay a tao. Taitinbagana ni Apo Diyos ket if you obey me fully and keep my covenant, daytoy asa nga pulo nga bilin nga inted ni Apo Diyos iti Exodus 20. Isu kakabsat iti pudno apakakitaan dayjay panagayat tayo ken ni Apo Diyos ken iti pada tayo a tao. The preamble of the 10 Commandments ket masarakan iti verses 1 and 2 iti Exodus 20. And spoke all these words, I am the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of slavery. Makitultulag ni Apo Diyos kakabsat. Itinbangan na iti Israel, siya iti Jehova a Diyosyo. Nga nangiyaon kada kayo, manipod iti Ehipsyo, ken manipod iti panakaadipan. Amo tayo, nga dayjay 10 nga bilin ket naikabil iti 2 at tapi a bato. In the first tablet, isu kakabsat dayjay umuna nga 4 ayat nga agpaay ken ni Apo Diyos. Dayjay sumaruno nga tapi ti bato, manipod iti may 5 ingana iti may 10 ayat nga agpaay iti pada tayo a tao. Isu nga daytoy second part iti lesson tayo. Ibaga na wenno isuro na kada tayo kabsat nga iti 10 nga bilin isu iti pudno nga wagas the right way nga panangayat tayo ken ni Apo Diyos ken iti pada tayo nga tao. Let's study it briefly. Dito 10 nga bilin. Umuna nga bilin. No ayatem ni Apo Diyos, awan iti sabali nga Diyos mo iti sango na. Mikadua, no ayatem ni Apo Diyos, saan ka nga mga ramid iti kinitikitan aladawan. Di kiti ribulto. Mikatlo, no ayatem ni Apo Diyos, saan mo nga usaren itinagan na iti bareng-bareng. Mikapat, no ayatem ni Apo Diyos, laglagipem iti aldaw na apanaginana ket aginanaka. Ikabil tayo kakabsat
dayjay positive note. Ta iti ibagbaga tayo, baga ti lesson tayo, ti sangapulo nga bilin isuro na kada tayo no kasano iti agayat ken ni Apo Dios ken ti padatay nga tao. Ijay mikadwa atapi. Commandment number 5, inggana iti 10. Ikabil tayo manen kakabsat. Iti positive. No ayatem dagiti naganak mo. Babaen iti panangdayaw mo kadakwada. Honor your father and your mother. Tinungpal mo, ibilin. Mikanam, no ayatem iti padam a tao, saan mo apapatayan? You will not kill. Mikalo, no ayatem iti padam a tao, saan mo nga kaabig, amo nga alaen ti asawa na, no lalaki ang ko alaen, di asawa nga babae, ti padak a tao. No babae ka, hamong alaen ti lalaki nga asawa iti padam a tao. Mikapat, saan mo atakawan iti padam a tao? May kasyam, may kalima, saan ka nga agsaksi iti ulbod iti padam a tao? Ti may kanam, di mo aguman iti sanikwa iti padam a tao. Intun no aramiden tayo daytoy. Tayo iti leksyon tayo insuro na kabsat, nga iti sangapulo nga bilin, isu iti pudno nga panangis, pakakitaan, no kasano nga ayaten tayo ti Diyos, ken ti padatay nga tao. Intun no natungpal tayon daytoy. Kunana iti paset tayo nga mayulong. Ti agayat ti pada na a tao, natungpal na iti bilin. Sa lutsud ng Pastor Jerome 13 verse 8, anam nga ibagangat, ti agayat ti Diyos, ken ti pada na nga tao. Laglagi pa iti introduction, iti bagat eleksyon tayo, dayjay lesson tayo iti naglabas. Nga uray no ibaga tayo nga ayaten tayo ni Apo Diyos. Ngem di tayo nga ayaten ti padatay nga tao. Ulbod tayo. Tatikunanan ni Apo Diyos, kasanong nga ayaten iti Diyos nga di mo nga nakita, ket di mo mat akabailan nga ayaten iti padam a tao nga inaldaw a makitkitam. Isu kakabsat nga iti inbaga, iti lesson tayo. Nga daytoy sangapulo nga bilin, isu iti no kuma direksyon kakabsat. This is the direction. No kasano nga ayaten tayo ni Apo Diyos, ken iti pada tayo a tao. Ti maudi nga paset iti lesson tayo. Ti ayat isu iti pakatungpalan iti linteg. No kitain tayo kakabsat, nga iti panagayan ayat, isu kakabsat iti mangbukel iti amin. Amin kakabsat, apaset iti pandakirelasyon tayo. Umuna ken ni Apo Diyos, santo iti padatay a tao. Iti Galatias 5, versikulo 14, kastoy kakabsat ti inbaga ni Apo Diyos, baeten ken ni Pablo.
na isurat ket basaen tayo. Tati amin alintag na tungpal ito'y may sa asao. Ayatem ti karubam akas iti bagim. Nalawag kakabsat. The entire law is summed up in a single command. Love your neighbor as yourself. Isu nga, no alain tayo, dahi inbagawan ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo di Roma, sa alain tayo, iti inbagan ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo igay Galacia. In unay na, his stress, nga dahi panagayat tayo, iti padatay nga tao. Kunana, ayatem ti karubam akas ti bagim. Amangan nga agsaludsud ka, uno agsaludsudak, akas dayjay nga napan ken ni Apo Diyos. Idiin baga na ayatem ti karubam akas iti bagim. Kunana dayjay nga nabana, Apo sino nga iti karubam? No alain tayo kakabsat, dahil sungbat ni Apo Esos, insalaysay na dahil may sa nga kapadasan. At dahil iti may sa nga negosyante. Manipod kakabsat, balay na apan agtagilako. Literally, dahil inbaga kakabsat, ni Ari David, iti Salmo 23, the Valley of Death is a literal place in Jerusalem. Daytoy, ayan dagiti adu nga tulisan. Daytoy kakabsat, numabalin, liklikan dagiti tattao, handang nga pagnaan, tapay, nakadadu iti matay, adu iti matakawan, adu kakabsat. Dagiti mangdangran, kadigijay nga aglasat ijay. Ijay nga pangarig ni Apo Esos ngayon sungbat na, nagnada ito'y nga negosyante. He was a Jew. Tinakawan da. They left him half dead. Agbugbugso. Nagadu-sugat na. Imay ti padi. Kinita di padi. Linikdikan na. Tirason na. Adda iti apan ko nga aramiden amisa. Imay kakabsat di libita. Kadwa mo na di padi. Idi nakita na, liniklikan na may. Jimmy katlo alimabas, isu kakabsat, iti maysa nga Samaritano. Nakalugan iti dejay animal na, donkey. Idi nakita na, kunanan ni Apo Esos, imay iti asi, kenkwana, naasyan. Bimaba. Ijibag na ada iti first aid kit na. Malabit kabsat ada digiti nadalos nga bandage na, da alkohol na, ket apan na nga dinalusan, dahil sugat, dahil ito nga lalaki. It took time. Hanan nga pinanunot dahil business apapanan na. At the giant kabsat, idin nga nalpasnan nga dinalusan, ken binandage-san, inlugan na, ijay, dangkina. Sanapan kakabsat, he brought him to an inn. Iti kabigatan, kunana kadayjay nga manager. Taripatuam,
Itid mo iti amin akasapulan na. Intun no agsubliak, bayadak to amin argastos na. Sa sinalutsod ni Apo Esos, sino kadakwada? Iti naimbag akaruba. You must remember, the situation idi kakabsat, the Samaritans and the Jews are bitter enemies. You must remember nga digitoy nga padi, daytoy nga libita, amuda kakabsat iti bilin. You must remember, daytoy nga padi, kang kanayon ngaming misa. No ikabil tayo kakabsat iti modern setting, dahi padi siya pastor. Ganda kayo nga pastor, nga kadwa tayo nga agad-adal. Dahi libita, da kayo panglakayan, officers of the church. Amo tayo, iti ibagbaga tayo. But the reality is, our actions, saan nga isu kakabsat, dahi pudno nga sermon, nga isu iti kayat tayo kung mga maisermon. Some years back, at the DJ Global Youth Day, iti t-shirt nga na-imprint tayo t-shirt kapsat, Be the Sermon. Aktual. Ngayon ito naman tayo, makita da DJ ayat tayo. Aktual. Da tayo da DJ visual aid nga usarin ni Apo Diyos nga pakakitaan da DJ pudno nga ayat. Isu nga iti inbagana ni Apo Jesus kakabsat. Nga dahi panagayat tayo, kadahi karuba tayo. Neighborhood is not dahi karuba abay nga balay. No. Jesus defined nga dahi karuba isu dahi nga ipasarak ken ka ni Apo Diyos. Nga kabsat mo a fellow man nga agkasapulan. Kunana, iti leksyon tayo. Ti ayat, ti pakatungpalan, iti bilin. Inadal tayo kakabsat. We'll repeat the 3 parts of the lesson. Umuna, ti bilin ni Apo Diyos, isu iti pundasyon, iti pudno, si bibiyag a relationship. Relationship tayo kana po Diyos. Relationship tayo, iti pada tayo nga tao. Mikadwa, ti sangapulo nga bilin, isuda iti pakakitaan, no kasano iti panagayat tayo, kini Apo Diyos, ken ti pada tayo nga tao. Mikatlo, ti ayat, isu ti pakatungpalan, iti bilin. Kahit ko kabsat nga iti panang serra tayo, kadaytoy nga panaginadal tayo, kadaytoy nga quarter, because this is the last lesson. Kitaan tayo man kakabsat, dagiti bendisyon, no addan dahi ayat tayo. Paggapon dahi ayat, aggapu kini Apo Diyos nga isuna iti ayat. Akas dahi kunana ni Apo Jesus, da kayo ti silaw iti lubong. Ni Apo Jesus isuna iti the Son of Righteousness, the source of true light. Ibagana ni Apo Jesus siyak iti silaw ti lubong. Apang tayo kakabsat, nga makisindi, light gamin anya, apan tayo makisindi, kadaydi ayan iti adda, iti pudno asilaw. Most of the commissioning, no anyaman taramidin tayo kakabsat, kasarakan mga, mununa,
dayjay pining kin camping ceremony digiti nurses adda ni Florence Nightingale nga adda dayjay nga silaw na amin tukot apan mangala iti silaw na dayjay. No adda iti commissioning tayo kakabsat iti pathfinders wenno master guides adda iti silaw ijay. Imagine iti maysa nga church nasipnget tarabii the silaw na but they put off the light. Tapay apan tayo ijay commissioning ceremony. Sumrekto kakabsat dayjay nga pinili ti direktor. No dayjay ko mapatfinder wenno master guide no pinili na adda dayjay kandila na nakasindi sumrek. Dayjay nasipnget nga kapilya. Slowly addan iti maysa nga silaw. Amin tun nga pathfinders, amin tun nga master guides, mapan kakabsat addamet ti kandila da apanda nga sumindi. From 1 candle, 2 candles, 3 candles, igana 100 candles. Could you imagine the result? Dayjay a kapilya, itatan na kalawlawag. Taapay, nakadadon iti nasindyan nga kandila. Daytoy kakabsat iti kitaan tayo. Anya dayjay nga blessing. Umununa, dayjay panakaaddan kada tayo dayjay ayat, gaputan ni Apo Diyos nga ayat, inted na dayjay ayat na kada tayo. Akas dayjay in-illustrate tayo kakabsat, nga dayjay nga lawag, the light, nga nagapukin ni Apo Jesus, isumiten ti agbibiyag kanyang kabsat kung bibiyag kanya, we become the light of the world. Umuna nga blessing. Kuna ni Apo Diyos baeten ken ni Pedro, iti umuna nga Pedro 4 versikulo 8. Naisurat ket basaen tayo. Ket nang nangrunangem amin adda kumakada kayo metlaeng itinasged nga ayat. Tat ti ayat abungan na dagiti adu abaso. What's the blessing? Ti ayat abungan na iti adu abaso. Ti Diyos isut ayat. Kadayjay nga ayat na inted na iti anak na nga bugbugtong. Apay, tapno sika ken iti siak ang managbasol may salakan. Iti aramiden ni Apo Diyos kadayjay nga ayat na, abungan na, He will cover. Dayjay adu abasol tayo. Malagip yu kakabsat dayjay parable of the wedding garment. Awan iti prescription no anya iti usaren. What you wear, you will go to the wedding garment. No adday iti awis nga siya iti mang-officiate iti kasar. Wenno awis ngagbalin kami ken ni Mrs. Rafanan nga sponsors iti kasar. Iti saludsod ko anya ti motif, anya ti kolor. Ngem ken ni Apo Diyos kapsat, may sa iti kolor na. Puraw. So nga no kantaan digiti ubing, I will wear a robe in my Father's house. Puraw. Mapanman dayjay nga makikasar kakabsat. Intun no umunag ijay pagkasaran. The host nga isu iti ama dayjay nobyo
Ikan na digijay nga naimbitaran nga agatindir ije kasar, he will give them a wedding garment. That wedding garment usaran dahi apan makikasar. Anyaman kakabsat ti kulor, dayjay nga inusar, dayjay nga apan nakikasar. His clothes, when he will put on the wedding garment, saan na makita? Ulit kakabsat, anyaman iti kulor, dayjay nga usaran dayjay na awis a makikasar. Intun no usaran nan, he will put on dayjay wedding garment. Saanen a makita dayjay nga bado na. Ti makita dayjay inted dayjay ama. Nga isu iti usaran na. Nga isu kakabsat iti nangabong covers dayjay nga usar na. Isu nga nagpintas. Uray pa'y kakabsat iti personal relationship tayo. Tapay, iti bagbagat ti lesson tayo, iti panagayat, iti karuba, inayat mo ni Apo Diyos. Iti panagayat, iti karuba, panangtungpal mo, iti bilin na. Adda, iti maysa, nga membro, iti pamilya. Adda, iti maysa, nga membro, iti iglesia. Nagbasol. Anya, iti mangbalbaliw ken kuana. Inton no makita na dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Kasano na nga makita, datayo nga membro iti iglesia. Ayaten tayo. Dayjay akabsat tayo. When no alain tayo kakabsat ijay proverbio, natuang, either intentional or accidental, natumba. He fell down. Ngem anyan dayjay nga ayat. Dayjay nga ayat apan ket ibaga tayo kapsat. Umay ka. No saan tayo nga marikna, dayjay nga ayat, the church is dry. Ulitak, no saan tayo nga marikna, dayjay nga ayat, ayat nga nasgad nga apanagayat, nga dayjay nga ayat, abungan na dagiti adu nga basbasol. That church is dry. No alain nyo met kakabsat, apay nga, una tayo, apay nga di ka agat attender ang kabsat. They will not tell you. But deep in their heart, they will say, I have never felt love. Ngem no, uri no adda kakabsat, di kaya kakabsat, no kitain tayo anya. They have sinned. Saan nga, di ko na tayo, di inaramid da kat saan nga pakaidayawan ni Apo Diyos. Saan pa'y nga pakaidayawan ti iglesia, wano iti pamilyada. But when they come to church, we showed them true love, acceptance. Tadayjay iti rason kakabsat, no apay nga imay ni Apo Jesus. I come to seek and to save that which is lost. Intun nakita tayo dayjay akabsat. Iti aramiden tayo kumakaabungan tayo. Saan nga dayjay basit lagarod niya? No, duduma, I use this as an illustration. Ikan na tayo kuman ni Apo Diyos,
Dayjay ayat nga abungan na dagiti adu nga basol. Ikaten kuman ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay kuna tayo nga telescopic ken microscopic. Anya jay aramiden jay telescope adayo gemarig na umasidag. Anya aramiden jay microscope basit ngem padakkelen na. Saan ko mga kasjay kakapsat iti adda kanyak ken kanyam ken nang nangruna iti iglesia. No diket di iti inbaga ni Apo Diyos nga insurat ni Pedro. Adda kuma met laeng tinasged nga ayat kada kayo. Tapay, tadayta nga ayat abungan na iti adu nga basol. Let that church, your church, my church, be that church. Adda jay ayat. Kunana ni Ellen White Kapsat iti Desire of Ages, page 641. Love to men is the earthward manifestation of the love of God. It was to implant this love, to make us children of one family, that the King of glory become one with us. And when his parting words are fulfilled, love one another as I have loved you. John 15 verse 12. When we love the word as he loved it, then for us, his mission is accomplished. We are fitted for heaven, for we have heaven in our hearts. No, dagayam dayjay ayat kadatayo. Nga ayat nga ni Isu nga nagapu ken ni Apo Diyos. Makita tayo dayjay dadagsen ni Apo Jesus ti panagayat na iti lubong. Service, ministry will become a joy. It will become a lifestyle. Apantayton kakabsat nga agserbi, apantayton nga agminister, apantayton nga ipakita dayjay ayat ni Apo Diyos. Ninayunan ni Ellen White kakabsat in the same book, Desire of Ages 641. Those who minister to others will be ministered unto by the chief shepherd. Those who minister to others will be ministered unto by the chief shepherd. They themselves will drink of the living water and be satisfied. The great topic of interest will be how to save souls ready to perish. The love of the Redeemer will draw hearts together in unity. God give the promise, my presence shall go with you, and I will give you rest. This promise is to all who labor in Christ's stead for his afflicted and suffering ones. At dati pelang kakabsat, iti umuna nga quarter, iti Harvest 25. The best way is for our care group. The best way is for our church to have the love of Christ in us. Dati kunana ni Apo Diyos kabsat, nga intun no apan tayo, nga agserbi, nga agpaay kadagiti sabsabali. Ni Apo Jesus, that great shepherd, is with us. Ni Apo Jesus, nga isuna the great shepherd, isuna met iti agserserbi kada tayo.
Dayjay nga karina, ipan na tayo kadagiti nalasbang a pagaraban. Ipan na tayo iti asideg, iti natalna nga danong. Ikan na tayo iti biyag nga awanen iti anyaman a pagkurkurangan na. Saanen nga agamak, saanen nga agbuteng, no dikit di dayjay kopa dakap nga ited ni Apo Diyos nga pangrukodan kadagiti bendisyon aglilipyas. Kabsat ko, daytoy iti inadal tayo kadaytoy nga lawas. Daytoy iti buklen, iti inadal tayo iti maysa nga kwarter. Sapay kuma, nga gapu iti parabor ni Apo Diyos. Matungpal tayo iti linteg. Kasano, gapu taadda iti ayat kada tayo. Ni Apo Diyos isu ti ayat. Ni Apo Diyos isu ti hustisya. Itid na dayjay nga ayat na ken kanya. Tapno intun no addan dayjay nga ayat na kada tayo. Mabalin tayo met nga ibingay kadagiti sabsabali. Agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, agyaman kami Ama, iti naparabor nga sagot mo, nga isutay tang ayat. When Ama, inayat na kami, anyaman iti kondisyon ni. Agyaman kami mataday tang ayat, nga isu iti nangakob, kadagiti adu narway nga basbasol ni. Mabalin mo met o Diyos, nga pakawanen, ayaten, dagiti padami nga tattao. Dawatin mi o Ama, nga tulungan na kami. Tulungam, dagiti kakabsat, nga kadwami, nga agad-adal, iti napateg nga saom, iti daytoy nga Sabbath School lesson. Dawati ko Diyos, nga agbalin kadi nga pudno a kapadasan mi. Dayta nga ayat mo, ket maadaan kami iti sibibiyag a panagayan ayat ken ka. Agyaman kami launay o Diyos. Itinagan na po Jesus. Amen. Iti panang rekep tayo as we close this quarter. Kayat mi ko kakabsat, iti agyaman kada kayo amin. We cannot name you one by one. Nga magyaman kami, tada kayo kakabsat, iti kaduwami nga mga aramid kadaytoy nga ministry. You ask your friend to subscribe. As you share this lesson, you ask also your friend to share it to others. Intun no kasta ti aramiden tayo kakabsat, umadado iti mabindisyonan, babaen iti ayat ni Apo Diyos. Into no may nga lawas, mangrugi tayton iti barumanen a kwarter. Ket dawatek nga agkikinararag tayo. Let us pray for each other. I will be praying for you. Please pray for us too. Kas dayjay kang kanayon nga panangrekep tayo iti programa usarek manen. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos. Ket ay ayaten da kayo. Imbag nga rabi itay amin kakabsat.